Yo guys, a boy. Kikhona wise me do ajo ngakaizini hayi kodwa ngoku. Yes. Ndine hope bajongani ya enjoy lapho nikhona. Yabo. Otherwise apha man ndihamba nomkhulu wam man. Yabo. Apha kuthiwa ngubani umkhulu xa bekubezi. Funa ku social media. Funeke senso ufuna kweziphi app like abantu like ukuze bacommunicate nawe. Hayi ngibamba lapha TikTok Facebook nakhona khona Bathi ngubani xa bekubiza pha? bathi akhanane mangayi. Oh sure ayine jana. Kusejana nzoba mntu man jana man yabo. Phathele nje imibuzo mbala man jana man yabo. Imibuzo nje emibini emithathu jana yabo. Umbuzo wokuqala wena jana. Yintoni ifridge ngesixhosa? Yho yatsho sigcina zakhamzimba tsho sekwenye into azikuyifumana. What? Eh? Igcina zakhamzimba ngama ikwenye into azuyifumana apha ebomini. Ifridge igcina zakhamzimba tsho njani igcina izinto ezakhamzimba xa kwa. Ayine jana. Otherwise jana umbuzo wesibini wena jana. Yintoni red flag echerry? Red flag eshe indawo yokuqala le kuba masuka phana ihambe pha imele omnye umjita kanye ibulise omnye umjita ngokume nayo. Red flag la igqibile. Oh my God! Wow! Ayise jana umbuzo wesithathu wena jana. Yabo umkhulu wam. Senso wena jana yintoni into jana owafuna uba yiyo? Okay atsho mina ndandise ndifuna uba yiloya nje. Ngoku yintoni? Ya ngoku atsho ndinguScott ngihleli pha ngaseshopa atsho nje. Nje. Nje ndiyasebenza because ukusebenza nje ukusebenza ibonakala into enengqondo. Uphese umsebenzi opermanent ekho semthethweni. God have mercy upon us. Ayine jana. Message to your ex. Ke jani ke mandithi mina ke jani mama. Yo, ebut akunzima. Like ungabakhuthaza uthina abantu. Akhathaza umsitha atsho babahlala enyanisweni mamntu wonke umuntu mangabe nenyana atsho inyani ifihlekela ngomntu. So ayine dange jana. Umnandi wenjani?